Sedun madan ka jagat, nah. Yan liat ke wiparaya. Utek lawan Sénar Pasupati. Sombong kandia. Ri karaman Sri Hyang Tri Semaya. Pidabdab Ida Sang Hyang Tri Semaya. Makadi linggih Ida Hyang Brahma. Manresti pinaka topéng Ida Sang Hyang Wisnu pinaka émpéng. Ida Sang Hyang Iswara. Ida Sang Hyang Iswara. Manresti pinaka barong suari. Nah. Kéto masih mapalemah pinaka dalang jagat. Lakar minakadi nglarang sari kelangan, Nana. Saja, saja, saja dah. Saja. Minggir! Wadeking para déwata besar. Enak! Tut lempas Ida Hyang Brahma matemah di kanang topi. Nanging déwata kang kuasa, nejani tut. Anak. Gusti, awak anak lakar ninggal. Bangun, Bang. Sigra, sigra. Hah? Bangun, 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 bangun. Bangun, bangun. Déwa Ratu dah, para bawan wadah déwa. Ayo, bangun, bangun. Oh, ini paling titiang Ratu. Titiang Ratu. Serahkan kumak Prabu. Iya. Loh, kenapa? Ya. Tut lempas Ida Hyang Brahma matemah di kanang topeng, Pak. Para kangkir lawan Ida Hyang Betara Siwa. Hyang Betara. Sugra titiang uyah makadi. Til pawacanan Palungguh Ratu. Nah, parekan aji maka dadua. Nah, jani jalan iring anak buka aji bakal nangkil ring linggih Ida Sang Hyang. Itu kulidah. Yén minaka sapunika banjang titiang Ratu ngiring, minakadi madan singgih Ratu dukasan titiang wantah bakti ngiring pakayun Ratu. Oh, iya, naning tunaning pariatna. Putra pasti Tuhan. Oh, iya. Dah, jalan, jalan, dah, iring. Makadi pamargin Ida, dah. Wah, ulun Hyang Betara. Sira Hyang Brahma matemahan kanang kaprangkang parek tangkil kalawan cengingane. Oh, inggih, lumaris medal, lumaris medal. Wonten sira Sang Hyang Siwa Koslang Bantai Megah. Masa déwék wakénana. Mangkana juga. Wata panikanang apsara apsari. Wata kikanang genarwa. Wah, wata kikanang resi langit. Para sami, para sami, ya tuh, itu kunjungan aku sira. Pati Betara. Pidaging mamit kang lugra titiang welas kadi sampun pawecanan Siwa Pati Betara. Pinirian aksi semah pangubaktin panyakan det manut kening sapsapada Betara wong ngiring pakayunan. Sayuwakti madaging pisan sakadi sampun pawecanan. Ri kawéntenan singgih Paduka Betara nguasa nguasita minakadi Siwa Loka kadi mangkin. Kabéh watekaning déwata sami wantah sayubakti adi misnayang alat kayuning bakti. Kami watekan arwa sami Ratu Paduka. Sané mangkin durus sabuh-sabuh angka wecana Ratu. Yata katana Hyang Brahma maparek lawan Sri Sang Hyang Pasupati. Hyang Brahma mawuh mapuntanika. Apa nimitannya? Sira Hyang Pasupati nginingaken watek ikanang déwata bersama. Didi madak apa ikanang sama? Oh, inggih pidaging mamitang lugra, Ratu Pamekan. Purun gumanti para sangga tangkil iriki ring ajeng. Sadurung titiang ngujah makadi daging paketelan pawecanan malu. Paksi Ratu itu wong aturang sembah. Uduh déwa, déwa Hyang Brahma anaké buta ini. Kadi sagat-gata I Déwa nangkiling anaké buta manira. Men, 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 men. Matur, matur I Déwa. Iwa sekarang ngenteni lo. Olis! Singgih! Empuk ulun Siriang Betara. Menawa Hyang Brahma denuta ikanang wateng déwata. Parek tangkil kalawan cenginganika. Menawa ana béda marikanang jagat raya. Yéning samangkana naktil pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Aduh, aduh, pedaging mama nang lugra titiang, oh ya, aduh, titiang. Singgih, Ratu pangulun Hyang Siwa Loka. Napi kemahawan kadi sikian titiang tanggal kadi mangkin. Duaning kanten titiang Ratu. Tata wedana duwé-duwé yang angka tinawangan dene kang amupu. Ocem remrem. Minakadi kewenten sungsut ring sajeroning pikayon. Terus, sabuhing titiang pawecana, mangda galang apadang antuk titiang Ratu nunut. Sabuh pawecanan Sri Betara. Asapunika mamitang lugra titiang. Oh, ya Allah. Ah! Brahma bebeder kayuh lengingani kelawan sira Hyang Pasupati. Nah, Déwa, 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 Hyang Brahma, Déwa. Mula saja pesan buka atur Déwa. Iya nimitanian. Sira Hyang Pasupati ngene akan watuk ikanang Déwata Nawasanga, didine madak aku ikanang samuha, manut ikanang Siwa Loka. Nah, sing jadolen apa temu kawinan? Anaké buka manira naukan para watek déwatané makejang, pang sida ja tangkil di madan di Siwa Loka. Mapanane beparaya apian sira Hyang Siwa lawan watekan ikanang déwata sami. Mapan ada ané bakal mabuat pesan, ané bakal raosang manira ajak makejang. Ori, kahanan ikanang sunungku, Déwi Sri kelawan ikanang sira Hyang Rambut Sedani. Nanging sing yén ada lénan kuat. Ngene kan makadi linggih Ida Hyang Betara Sri kelawan Ida Hyang Rambut Sedana punika. Mapan tan surut-surut sira ibawi seni katekening sira ing Gunung Pasuk. Amra, pun sunungku. Déwi Sri Natanana Singsar. Sing jadelen apan sira I Kuda Basur kelawan ing Ida Wisremi setata ya nyen nguberin tur maning dot ngreremih Ida Hyang Déwi Sri Uyot. Nimitanian sira sunungku. Ya, lumaku tumedun malu dadi kanang jagat raya. Sida matemahan ikanang lulut mas kelawan ikanang lulut perak Natanana Singsar. Ditu makawinan Ida Hyang Rambut Sedana Ida Betari Sri tedun ka jagate. Masusupan tur maning nyrawati dadi lulut mas kelawan lulut perak. Dadi lulut mas. Nimitanian dididitan kaweruh pakana dening sira Gunung Pasuk kelawan sira Hyang Wisremi. Pang sing ngidang ya Ida Basur kelawan Ida Wisremi nguber tur maning ngreremih. Mangkin ana sanyan sira Hyang Pasupati aminta sih tulung lawan ikanang déwata bersama. Nane jani sing jadelen pikayunan manira. Wah, ngidih tulung kapining watek déwata makejang. Dini dini menurut malu dini kanang ayo padu. Beparaya amrih tulung lawan sira sunungku. Déwi Sri Natanana Singsar. Sing jadelen bakal ngemih Ida Déwi Sri, Ida Hyang Rambut Sedana ditu di Mercapada. Mapan karma kanugraha dening Sri Hyang Pasupati. Sira mangke kana masusupan marwa dadi kanang jagat Medang Kemulan. Maka natyan ini sira Natanana mangaran sira Sri Aji Mangkuhan. Sing jadelen janinya Ida Déwi Sri kelawan ing Ida Rambut Sedana suba madan masusupan di jagat Medang Kemulan sing itu dah. Jagat Medang Kemulan. Keliling Ida Sang Prabu Sri Aji Mangkuhan. Tuh. Yaning kene pomo-pomo dok Ida bersama. Rakangku, matur sanak, dini sida itu. Arep lawan sira Sri Aji Mangkuhan toreh tulung lawan sira. Nane jani déwa kelawaning Pang Hyang titiang. Yatna, yatna, canda, yatna.